Sida tayo. Asida tayo kay. Katag. Kata. Okay. Mangan tayon. Manyan tayon. Uncle. Angko. Nono. Nono. Mama. Hindi nono. Nono nang. Nono nang. Hindi mami. Nono nang. Okay. Umuli kayon. Amo ni kayon. Usto daytan. Asetitan. May kayon. May kayon. Aginana kayon. Akayin kayon. Aginana. Akiyana. Kayon. Kayon. Da kayo. Da kayo. Agap-gapas. Kapkapas. Kailangan mo talagang isigaw? Yeah.